ship that sails on sea of time. Storms may come, winds may blow, and rock this ship of mine. But the reason my ship will never sink, and today it's still afloat. My compass is His precious word, and Jesus pilots my boat. I won't sail these stormy seas no more, unless Jesus leads the way. I will never drift so far from the shore again. The cross. Nthawi imeneyo inaliponso soldiers of the cross. Mulungu akudalitseni, Mulungu akutsogolereni. Choyambirira ndifuna ndipepese kumpingo uno wa Michiru, chifukwa cha zimene amabweretsa Satana mdierekezi pakati pathu. Ndinamvesedwa za imfa ya bambo Mkambeni imene zinakhalira. Namvesedwanso imfa ya bambo Samuel amene ndiye Satana. Pamene anthu a Mulungu akukondwa iye amabweretsa zake kuti anthu azilira basi. Koma chimwemwe ndinamva amene zinakhalira ndi bambo Mkambeni akuti panalipo mpano pakachisi. Ndili nacho chimwemwe kunena kuti ifeyo ngati tikhale wokhulupirika tizaonana nawo bambo Mkambeni, chifukwa malo ake ndi omwe amene tabwera, amene tikufuna ifenso kuti tipulumuke. Ndikuthokoza mpingo wa Michiru mene ndafika kumudzi. Abale anga ndaona chimwemwe chimene chimakhalapo ukakumana nawo anzako amene unalekana nawo kalekale. Ndini maganizira kuti nanga siku lina zidzakhala bwanji pamene Yesu Khristu akubwera. Chimwemwe chidzakhala cha mtundu wanji nthawi imeneyo, pamene ngati tichakhala chonchi kusangalala kuonana ndi abale amene tinasiyana m'mbuyomo. Abale anga tikhale wokhulupirika. Ineyo sindimaganizira kuti siku lina ndingabwere pano kuzayankhula ku mpingo uwu. Maganizo munalibe, koma tsiku ili lachitika. Chotero ndili nacho chikhulupiriro kuti siku linanso likubwera limene Yesu Khristu akubwera. Tizaonana nawo onse amene talekana nawo mu dziko ili. Ndikuthokozanso chifukwa cha mpingo uwu. Mpingo uwu pamodzi ndi akulu a mpingo inalipo nthawi ina yake ndidapempha kuti andiyikire umboni. Adandiyikira umboni kuti ayi kumwenda tikunziwa ndi zinathekadi. Akulu a mpingo anapanga zimenezo, n'chifukwa chake ndili pano. Mulungu alemekezeke. Kumpingo mmene ndilipo ananditumiza moni oyamba anandipasira Pastor Kaura. Pastor Kaura kuti sanakhalepo pano iya, koma mpingo uwu uli pa mtima pawo. Komanso Dr. Ntike nawo sanati ukandiperekere moni. Anthu awiriwa akuti moni mpingo. Komanso chinthu china chimene ndikufuna ndithokoze chitukuko chimene chachitika pa mpingo pano. Ndazungulira anthu a Mulungu mapanga chitukuko pano. Kuona stadium imene ilili nthawi imeneyo sinali chochiya. Ayi ndachita chidwi kwambiri. Anthu a Mulungu akudaliseni. Ngakhale pulpit Yamatiros ngati imene panali mafumbi. Anthu a Mulungu akutsogolereni. Mulungu akudaliseni kwambiri. Ngakhale PA system baba Mpeketura nthawi imene sinali imeneyo iya inali yokokera, koma ndikuona PA system yapamwamba. Mulungu akudaliseni kwambiri anthu a Mulungu. Pitirizani chomwecho, tipitirize chifukwa kutsogolo kuli chimwemwe. Ndimakambirana ndi senior Eda Zumala. Nati ine ndikubwera ku holiday, sindikubwera kuzalalikira. Akuti ya wena kuzalalikira. Nati ya ine ku holiday basi. Excuse yoyamba imene ndinapereka ndionera kuti ine ndili pa holiday. Ndifuna ndizamveso nane mawu. Akuti ya wena kuzayimba basi. Inali excuse yanga yoyamba kuti ya ine ndili pa holiday. Ine ndifuna zakhale pansi ndizamvere mawu. Excuse yachiwiri
kumpingo umene ndimakhalapo. Eda mbewe amaudziwa mpingo umenewo ndi maimbewe. Brother Chizenga amaudziwa. Timapanga zinthu zathu mchizungu. Nditi kuti iwe ine ndakhala nthawi yayitali ndili kumeneko. Zizatisokonekera akuti yatangobwera. Uzayankhule basi kumpingo. Ndikuthokoza Mulungu kuti zathekadi kuti ndafika pamalo pano. Ndiye panopo kayitiyankhula chizungu, kachichewa, kachitumbuka, akhala malilime omveka ndithu. Osati malilime osamveka. Akhala malilime omveka ndithu. Timvana ndithu. Sichoncho ndamu. Ziko kwambiri tiseke maso tipemphere. Ambuye yakwana nthawi yoti anthu anu akufuna kumva mawu. Ambuye tikuyitanani kuti mukhale pakati pathu. Sogolerani zonse zochitika chifukwa cha dzina la Yesu Khristu tipempha. Amen. Ndifuna tisegule mabuku athu, Bible athu, Afilipi chapter 3 verse 12 ukafika 14. Afilipi, buku la Afilipi chapter 3 verse 12 ukafika 14. Ndiye ndimafunsa ndimanena kuti pambukula alipo. Akadawerenga ku Bible akuti alipo. Apa akadawerenga ku Bible. Ndiye ndifuna pambufole atiwerengere Bible. Ya Afilipi chapter 3 verse 12 ukafika 14. Afilipi chapter 3 verse 12 ukafika 14. Sikunena kuti ndinalandira kale kapena kuti ndatha kukonzeka wamphumphu, koma ndilondetsa ngatinso ndikachipire ichi chimene anandigwirira Khristu Yesu. Abale, ine sindiwerengera ndekha kuti ndatha kuchigwira, koma chinthu chimodzi ndichichita, poyiwaladi za m'mbuyo ndi kutandalitsira za mtsogolo, ndilondetsa polekezerapo kutsatira mfupo wa mayitanidwe akumwamba a Mulungu mwa Khristu Yesu. Amen. Mulungu adalitse kuwerenga kwa mawu. Amene ndi Paulo. Pa dziko lino lapansi padakhala munthu wina wolemera kwambiri. Dzina lake ndiye Alfred Nobel. Muzaka za ma 18 chakuti adakhala munthu ameneyu Alfred Nobel. Munthu ameneyu anali wolemera kwambiri, anali ndi chuma chambiri. Ndiye asanafe ananena kuti ine chuma changa ichi ndikufuna muzapange chinthu ichi. Anthu amene azapange zinthu zopambana kwambiri m'mafield osiyana-siyana pa dziko lino lapansi muzapasa mphoto prize chaka china chilichonse. Anthu ameneyo muzapasa mafield osiyana-siyana. Chotero pali Nobel Scientific Prize imaperekedwa chaka ndi chaka kwa anthu amene apanga za pamwamba kwambiri mu science. Komanso Nobel Peace Prize imaperekedwa mphoto imeneyi kwa anthu amene abweretsa mtendere pa dziko lino lapansi. Alina kupasikira mphoto imeneyo president wakale wa dziko la South Africa Nelson Mandela adalandirapo mphoto imeneyi. Komanso President Obama wamene adalandirapo mphoto imeneyo. Ndimakumbukira akuti nthawi ina adagona sakadziwe kuti walandira mphoto iya. Ana ake ndi amene adamuwuza kuti dadi mwawina mphoto ya Nobel Peace Prize. Akuti ndawina ndine. Nthawi yomweyo adayamba kulemba speech chifukwa umayina polandira mphotoyo umayina kuyankhula speech. Adayamba kulemba speech yache Obama. Anthu ena otsutsana kuti Obama walandira bwanji mphoto imeneyi. Wapangapo chani pokukhazikitsa mtendere. Koma Obamayo adalandira mphoto imeneyo. Abale banga, munthu mmodzi ukanakhalanso mphoto ina yonena kuti Nobel Christian Prize amene adapanga zinthu zopambana pa Chikhristu. Ngati mphoto imeneyo ikanakhapo amene ndikanamuganizira kumpatsa mphoto imeneyo kuti ndipereke dzina lake ndiye Paulo. Chifukwa cha ntchito imene anayigwira kufalitsa uthenga wa Yesu Khristu kupita kwa mitundu. Munthu amene yafunika mphoto imeneyi ya Nobel Christian Prize ngati ilipo. Koma Paulo akunena mawu akuti ine sindinathe kulandira kale kapena kukonzeka. I have not arrived at my goal. Ine sindinathe kulandira mphoto pa dziko lino lapansi. Komanso sindinafikepo iyayi. Abale wanga Paulo sakuganiza mphoto imene
kutsogolo, mphoto imene Yesu Khristu azamupase. Chifukwa Paulo akudziwa mphoto ino ya dziko lapansi kumakhala kukhumudwitsidwa, ena amalandira ena ayi. Paulo akudziwa kuti mphoto ino ya dziko lapansi munthu amatha kulandira koma kumwalira. Paulo akuyang'ana mphoto ina imene ambuye wake Yesu Khristu azamupase. Ndi akunena mawu akuti ine sinathe kulandira kale iya. Pamene amayankhula mawu akuti sinathe kulandira kale iya, ngakhale pano sinathe kufikapo kuti ndilandire mphoto imeneyo. Koma akunena mawu akupitiriza Paulo akuti koma ndilondesa ngatinso ndingachigwire ichi chimene anandigwirira Yesu Khristu. Akuti ineyo I press on, ndilondesa. Sikuti wangonena kuti ayini sinalandire kale kapena sinathe kuchigwira, wangokhala pomwepo mtambasale ayi. Akuti I press on, ndilondesa, ndikufuna mphotoyo ndizalandire. Sinalandire koma ineyo sindingokhala iya, koma ndikufuna mphotoyo ndizayilandire. Koma sindangokhala mtambasale iya, ndilondesa, I press on kuti ndikalandire mphoto imene Yesu Khristu wapereka. Mphoto imene Yesu Khristu wakonza ndi mphoto yopamwamba kwambiri, osati mphoto imene amapereka dziko lapansi ya. Mphoto zimene amapereka dziko lapansi zimayang'ana nkhope, wena amalandira wena ayi. Abale wanga, timumve Paulo akuti ine ndilondesa kufuna mphoto imene ambuye wake Yesu Khristu azamupasa, osati mphoto imene dziko lapansi limapereka ayi. Saka kale mtambasale Paulo akuti ndilondesa, I press on kuti ndilandire mphoto imeneyo. Panopo sinalandire iya, sinachigwira chimene Yesu Khristu anandipezera. Akuti sinathe kuchigwira iya. Ndimaganizira Paulo ntchito imene anagwira kufalitsa uthenga wa Yesu Khristu kupita kwa mitundu. Ndimayiza ndi ntchito imene Yesu Khristu anampezera ayi, imene ina ntchito ya namba 2. Choyambirira chinali moyo wake, kupulumutsa moyo wake. Ndiye akunena kuti ine sinafikepo iya. Abale wanga ngati Paulo akuti sinafikepo iya, ifeyo ndiye tafikapo. Paulo akuti sinafikepo iya, sinathe kuchigwira chimene Yesu Khristu anandipezera. Sinathe iya. Ngati Paulo akuti sanafikepo, ifeyo tafikapo. Koma Paulo akuti ine ndilondesa, I press on kuti ndikapeze mphoto yanga imene ambuye wathu Yesu Khristu wandikonzera. Abale wanga, tiyeni tipitirire mphoto yathu ili kutsogolo. Sili lero iya. Paulo adaona mphoto yake ili kutsogolo, chifukwa mphoto yake dziko lapansi iyayi ni mphoto ena amalandira ena ayi. Koma yakuyang'ana mphoto imene ambuye wake Yesu Khristu wamukonzera kutsogolo. Akuti abale sindiwerenga ndekha kuti ndatha kuchigwira, koma chinthu chimodzi ndichita. Paulo akuti chinthu chimodzi ndichita, I do this one thing I do. Chinthu chimodzi chimene ndiyenera kuchita ndicho kuyiwala za mbuyo. Ndiyiwale za mbuyo, kutakasilira za kutsogolo. Paulo akuona kuti ineyo zambuyo zikhoza kundisokonekera, koma ine ndiyang'ane chitsogolo. Kupita kutsogolo ndiko kumene kuli mphoto yake. Ndiye kuti ndiyiwale za mbuyo, nditapasulire za kutsogolo. Paulo ponera mawu amene wakuganizira za liwiro limene linkachitika kale. Masiku ano timaona ma Olympics, masewero a Olympics wothamanga amene amachitika, masewero amene janayamba kalikali adayamba ndi Ahelene Agric. Masewero wothamanga oyambirira anali liwiro lothamanga. Ndi Paulo adamuona munthu wothamanga amene anali kuchitira, akamathamanga anali kuyang'ana kumene kuli mphoto yake. Sakali kuyang'ana kumbuyo iya, sakali kuyang'ana mbali iya, amayang'ana pamene pali mphoto yake kuti akafikire ndi amatapasulira kuti akalandire mphoto yake. Ndi zimene Paulo kunena kuti ife muli liwiro limeneli la Chikhristu tiyang'ane chitsogolo, tisayang'ane kumbuyo iya. Za kumbuyo sitichedwesa, sitikapambana, sitikatenga mphoto yathu iya. Za mbalimu sitichedwesa, sitikatenga mphoto yathu iya. Koma tiyang'ane pa mphoto yathu imene ambuye wathu Yesu Khristu watikonzera mu liwiro limene la Chikhristu. Chinthu chimodzi ndichita ndicho kuyiwala za mbuyo. Ndimaganizira kuti zinthu zake ndiye ziti zimene Paulo akuti ndiziyiwale. Ndimaganizira zimene Paulo adachita ali Sauli, akuti ndizisiye zimenezo. Zimene anachita nthawi imene anali Sauli, sanali Khristu ya. Akuti zimenezo zimene ndinachita ndiziyiwale ngati ndikufuna kuti ndikalandire mphoto. Abale banga, tiyena kuyiwala zakale, machimo athu tiwayiwale.
Akorinto wachiwiri chapter 5 verse 17 akuti ngati munthu ali mwa Khristu Yesu ali wolengedwa watsopano. Zakale zapita akuti taonani zimakhala zatsopano. Tiyiwale zakale zimene Paulo akunena. Komanso ndimaganizira kuti kodi Paulo akuthandauza chani kunena kuti ineyo ndiyiwale zambuyo nditambasire zamtsogolo zolephera zathu zakale. Abale wanga tiziyiwale ma mistakes amene tinapanga mbuyomu tiyayiwale tiyang'ane chitsogolo. Chifukwa zimenezo sindikutithandizira kuti tikalandire mphoto zitichedwesa akuti tizisiye mazi atayika koma tiyang'ane kutsogolo. Zimenezo tizisiye. Nkhani yanji yosathaya nkhani izitha kuthana nazo basi kupita chitsogolo. Ndi zimene Paulo akufotokoza apa kuti munthu wothamanga adali kuyang'ana kulunjika kumene kuli mphoto yake. Sadali kuyang'ana mbali iya zimusokoneza zimuchedwesa wena amudusa koma iye amayang'ana pamene pali mphoto yake. Abale wanga tiyang'ane mphoto yathu imene Yesu Khristu watikonzera. Komanso ndimaganizira pamene Paulo akunena kuti zambuyo ndiziyiwale ngakhale zimene anapanga ali Paulo akuti ndiziyiwale. Zabwino zopambana zimene anapanga Paulo akuti zimenezo ndiziyiwale. Chifukwa zimenezo sizikuthandizira kuti ine ndikalandire mphoto. Inde ndizopambana imene ndi history ikhale history koma iye yakuti iya zimenezo ndiziyiwale. Ndimaganizira Paulo adakhazikisa mipingo wa Korinto wa kwa Efeso. Mipingo yambiri imene anayikhazikisa kuti zimenezo ndiziyiwale. Chifukwa sizikumuthandiza Paulo kuti akalandire mphoto yake. Zimene zikumuthandiza zimene adachite pano ndi kutsogolo. Ndakuti zimenezo ndiziyiwale. Abale wanga kumwamba kulibe average ya kuti mbuyo munapanga mwakuti lero wapanga mwakuti ndiye tiphatikize ndeno wapambana. Ayi zimene wapanga lero ndi kutsogolo ndi zimene zikufunika. Zambuyo tiyiwale ngakhala zabwino inde imene zikhala mbiri anthu ena zawerenga mbiri imene mbiri yathu azayiwerenga imeneyo koma ife tiyang'ane mphoto yathu pamene ili patsogolo. Tiyawale zambuyo ngakhale zabwino tiziyiwale ife mphoto yathu ili kutsogolo. Zambuyozo tizisiye ndi zimene Paulo akufotokoza kunena kuti tiyenda kuyiwala zambuyo. I press on ndilondesa ndikufuna mphoto yanga ine. Paulo ndamene akufotokoza mawu amenewa. 1 Korinto chapter 9 verse 24. 1 Korinto chapter 9 verse 24. Verse 24. Kodi simudziwa kuti iwo akuchita makani ali bwino athamangani onse koma mmodzi alandira mfupo. Motero thamangani kuti mukalandire. Abale wanga Paulo akunena kuti inu momwe simudziwa amene masewero othamanga amakhalira. Anthu ambirimbiri amaloma mpikisano koma kuti wopambana ndi mmodzi yekha. Chifukwa chake amakhala mmodzi. Chifukwa mphoto palibe, mphoto ndi mmodzi yokha. Ena kukhala kusala kudya kuzilesa kuchita ma practices kupanga kupita wapanga zile chilichonse chofunikira koma mphoto wosagalandira ina. Chifukwa mphoto ilipo imodzi ndiyena amakhumudwizito. Nchifukwa chake masewero nthawi zina makhalazo chinyengo. Chifukwa mphoto ilipo imodzi ndiye amakondera nthawi zina kuti wawina ndi uyu. Chifukwa mphoto ilipo imodzi. Koma Paulo akuti thamangani kuti mukalandire mphoto. Ambuye wathu Yesu Khristu watikonzera mphoto zambiri zilipo. Mphoto ya wina aliyense ilipo. Mphoto ya ana mayi ilipo. Mphoto yanga ilipo. Zitengera ifeyo kufuna kuti tikayilandire. Akuti mphoto ndinathamangani kuti mukalandire mphoto. Palibe kukhumudwisa, palibe number 1. Koma ino tangopitirizani kuthamangapo mukayilandira mphoto iyo. Aliyense akayilandira. Aliyense akalandira mphoto. Koma kuti masewero adziko lina pansi ndi mmodzi yekha amalandira mphoto. Anthu ena amakhumudwa. Satheka bwanji uyu anapanga zonse zofunikira naye wakhalapira kuti amawana sewera bwino koma alephera basi. Ena atenga chikho koma ifeyo abale wanga akuti mphoto silipo. Mphoto zambiri Mulungu atikonzesera mphoto akuti thamangani mukalandire mphoto. Mphoto yathu ilipo. Verse 25. Verse 25. Koma yense wakuyesetsana adziganizira zonse ndipo iwowa atero kuti alandire korona wakuvunda koma ife osafunda. Paulo akuti anthu onse wamapanga zimenezo kulimbana ndi korona wovunda wochita zimbiri
amene amachita zimbiri, koma kuti ife wosafunda iye. Korona wamoyo wosatha alipo, korona wanu alipo wosatha, wamoyo wosatha, osati korona wa dziko lino lapansi umene anthu amalandira koma omavunda. Amalandiranso nthawi imeneyo maluwa amene timaona masiku ano timapasana, zinayamba nthawi imeneyo maluwa amatha kulandira tsiku lomweyo apota, kaya kupanga kuyesera kupanga plastic kena kamangobalalika maluwawo kungobalalikapo. Koma Paulo akuti nkhondo imene Yesu Khristu watikonzera ndosavunda iyo yopanda zimbiri, akuti ilipo nkhondo yanga imene ambuye wanga Yesu Khristu akandipasa, ni nkhondo yosatha yoti ukalandira ukakhala ndi chimwemwe nthawi zonse. Ena dziko linapasa akalandira nkhondo imene amamwalira, koma Paulo akuti ndikuyang'ana nkhondo yanga imene Mulungu akandipasa, osati nkhondo imene dziko lapansi limapereka iya. Nkhondo ya dziko lapansi ndiyovuta anthu a Mulungu, sitingathe kuipeza iya chifukwa imayendera mayina. Koma Paulo akuti Yesu Khristu wandikonzera nkhondo imeneyo imene ndikuyifuna, koma panopo singafike iya. I press on. Ndikufuna ndipemphe mpingo wa Michiru kuti tilondese, we should press on, kuti tikalandire nkhondo imene ambuye wathu Yesu Khristu watikonzesera. Chivumbulutso chapter 22 verse 13. Ine ndine Alefa ndi Omega, woyamba ndi wotsiriza, chiyambi ndi chitsiriziro. Paulo akunena, Yohana akunena mawu akuti ine ndine chiyambi ndi mapeto, woyamba ndi wotsiriza, Alfa ndi Omega. Muliwiro limene limachitika pakuthamanga pali masewero ena amati relay race. Relay race mmathamanga ngati team anthu 4 ngamene mmathamanga anthu 4 ndi mmapasirana ndodo. Woyamba amakapasira wachiwiri, wachiwiri amakapasira wachitatu, wachitatu amakapasira wachinayi, wachinayi ndi amene amakafika kumapeto. Ndi muliwiro la relay race mukamapangana pali maposition awiri, malo awiri amene amakhala crucial, amene ofunikira kwambiri, mwina kuyika munthu wodziwa kuthamanga kwambiri ndiye woyambirira. Woyambirira chifukwa chake, chifukwa iyeyo anayamba bwino limiralo ziyenda bwino ndi anthu enawo, koma iyeyo anayamba udyo ndi kuti zonse zisokonekera. So mwina kuyika woyambirira ena kukhala munthu wodziwa kuthamanga kuti akatsogola apereke mphamvu kwa anthu ena. Position ina yofunikira kwambiri ndiye ya number 4, womalizira. Chifukwa chani womalizira? Chifukwa mwina timu yanu ikatsalira mbuyo, iyeyo akoke athamange kuti aduse wena ndiye akakamkhalanso munthu wodziwa kuthamanga wa number 4. Abale wanga, Yesu Khristu akuti ine ndine chiyambi ndi mapeto. Yesu Khristu watikhalira maposition awiriwo, anatiyambira liwiroli komanso akatimalizira liwiroli. Ifeyo tapambana kale ngati Yesu Khristu angakhale timu yathu. Vuto lingakhalepo ndionena kuti ifeyo Yesu Khristu sinayike mu mtimu yathu. Pakhala vuto chifukwa Satana ndi waliwiro koopsa. Simungamuvise Satana iya, akumdziwa ndi Yesu Khristu ndiye akuti ine ndakhala woyamba ndi wosiriza. Inuyo Mulungu andiyitana ndikhale ndikuyambirani liwiro, adatiyambira liwirolo komanso akatimalizira. Koma pokapoka titamuyitana Yesu Khristu akhale mtimu yathu. Koma ngati Yesu Khristu mtimu yathu mulibe, simungathe kuwina ya. Palibe ndi waliwiro Satana. Koma tikamuyitana Yesu Khristu kukhala mtimu yathu, ifeyo tikakhala opambana. Abale wanga, ndikupempha kuti tikamuyitana Yesu Khristu akhale mtimu yathu. Ndayamika zimene zikuchitika pano. Yesu Khristu ndikuona kuti ali mtimu yathu, akutisogolera. Yesu Khristu akutisogolera. Mulungu apitirize kukutsogolera anthu a Mulungu. Mphoto iliko imene Paulo adayiona akuti pa dziko lino pasina ndiye mphoto zilibe kanthu, koma mphoto yanga ilipo, mphoto yosatha, mphoto yosachita zimbiri ilipo imene Mulungu wandikonzesera. Ndifuna imeneyo sinafikepo iya. Abale wanga, mphoto ilipo yoti Yesu Khristu azatipasa pasiku kwa wina aliyense, osati wina zakukube ngati kusalandira ndikufuna kwa ife, koma mphoto ilipo yoti Yesu Khristu azatipasa. Mphoto ilipo ndithu yoti azatipasa. Mkulu wina wochedwa Stephen John Akwali wochokera dziko la Tanzania adapita ku masewero a Olympics 1968 ku Mexican City kukathamanga. Dziko la Tanzania lidamtumiza kumeneko kuti akathamange
John Stephen Akwali ino amene mmalo wa pa internet mukhoza kukamuchita Google kapena pa YouTube mukhoza kukamuona John Stephen John Akwali. Ndiye kuti Stephen John Akwali atafika ku Mexican City siku la liwiro lidafika londa tamange ndiyeno adakhala panzere akuti kumeneko amalemba mizere wena kuthamanga muliwiro la mumizere yako ndimaona pa TV ino mathanda tayambira kusogolo ena kumbuyo iyayi ndi chimozimozi kuti muchite calculate ndi chimozimozi koma iweyo uthamange muliwiro mumizere yakoyo liwiro ndilosiyana ino liwiro langa ndi liwiro langa ndilosiyana nkhani ndilofika kumapeto aliyense akafika kumapeto akaranka mkulu ndiye John Stephen Akwali adayamba liwiro kuthamanga kenaka adapumpwa mkugwa adagwa Stephen John Akwali adagwa ambulansi inabwera kuti izamtenge Stephen John Akwali kuti apite kuchipatala chifukwa adagulala bondo adachoka mabondo komanso phewa ndi mutu ndiye galimoto inabwera kuti iwe tifuna tikunyamule upite kuchipatala right now upite kuchipatala akuti ayi sindifuna kuchipatala ndifuna ndipitirize kuthamanga akuti ayi anthu apita kale akale tina mphotoko iweyo ufunika tension upite kuchipatala akuti anapelesa bandage ndiye kuti adatenga bandage adamanga mwendo wake wotchokawo nkuumanga nkudzuka nkuyamba kuthamanga pang'ono akuti amasimphina akuthamanga akusimphina anabweranso kuti iwe anthu ayamba kuloma ku stadium wayambirira wapita wachiwiri wachitatu alandira kale mphoto akuti ayi ndipitiriza kuthamanga ndi Stephen John Akwali adapitiriza kuthamanga ndi mwendo wako wothyoka akuti pena amayenda chifukwa chakupweteka kenaka amayamba kuthamanga anthu anayamba kutuluka mu stadium kupita akuti basi watha koma kuti munali announcement mu stadium PA system idakabawo kuti there is one more runner coming kuli munthu mmodzi amene akubwera ndi anthu anabwerera kuti munthu wangu ndi wanji mphoto zalandiridwa kale anthu alandira apita asangalala ndi abale wawo alandira mphotoyo ndani munthu amene akubwera ndi anthu ambiri anabwerera kuti amuone munthu amene akubwera akuti dzuwa likulowa adatulukira John Stephen Akwali mu stadium akuti anthu onse adaombera manja John Stephen Akwali akudusa line yomalizira nkukakhala pansi atola nkhani adabweresa pa kamera yawo kumutambula John Stephen Akwali ndefunso ulantola nkhani maziwa atola nkhani amafunsa mafunso adafunsa funso lina akuti kodi iwe chifukwa chani liwiro lotirasa anthu ena apambana atenga kale number 1 number 2 number 3 nanga iweyo chifukwa chani umapitirizabe kuthamanga ndiye adanena mawu John Stephen Akwali adanena kuti my country Tanzania sent me to Mexican City 5,000 miles not to start the race but to finish the race. Akutatumiza ine kuwatatu kuti ndisabe luwiro koma ndisamalize luwiro. Abali banga headlines mawanache anali John Stephen Akwali. Kosa ndamene anali wapako pa number 1 number 2 number 3. Iye ndamene newspaper tuzichabe chinali pa newspaper ina iliyonse. Koma munthu anakhala womalizira. Abali banga luwiroli tentikafike kumapeto. Zilibe kanthu kaya tatani tikagwa tentidzuke tithamange tikafika kumapeto tikakafika kumapeto mphoto yake ilipo. John Stephen Akwali amamuitana mpaka pa ma Olympics kuti akayankhule kwa wanthu kuti we zinatheka bwanji kuti ukapitirize liwiro. Never give up spirit ndiye amathandiza ngakhale mabungwe ena adziko lino lapansi amakayankhula kumeneko chifukwa cha kulimba mtima. Never give up spirit kupitiriza ngakhale akwe koma anadzuka koma kupitiriza liwiro. Abale wanga ndifuna ndikudanda lena anthu a Mulungu ngakhale Satana ati gwese mphayi koma tentidzuke mphoto yathu ilipo tikathamange kuti tikapitire mphoto. Koma kuti zopeza chisoni kwa John Stephen Akwali chisonera kuti dziko la Tanzania silimapasa ulemu simapasa ulemu akuti limapasa ndi dziko la pansi waimasungu ndi kumene amamuitana koma ku Tanzania hayi. Abale wanga dziko la pansi silipasa mphoto koma mphoto yathu akatipasa ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Mulungu akusogolereni, Mulungu akuthandizeni, Mulungu atithandize pamene we press on tipitirize pamene pali mphoto yathu tipitirize. Satana abwereza zinthu zake zoonadi discipline koma tikapitiriza mphoto yathu ilipo. Mulungu akudaliseni nonse chifukwa cha dzina lake. Amen.